Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav qhov daws yom, yog koj zoo siab hnub no kuv ho tseem coj lub sij hawm me me rov los ntawm no qhia peb mus ntaus ntses thiab qhia ntaus li cas lub vas thiaj li nthuav zoo yom. Xws li muaj ib cov kwv tij nws ho tseem paub tshaj kuv lawm thiab tab sis kuv paub me me li qhia rau cov kawm uas nyob deb deb tsis tshua paub. Saib npaj siab saib. Kuv kuj tsis keej pes tsawg thiab tab sis paub tau npaum cas ces qhia tau npaum ko xwb. No nws muab lub vas ces muab li no, tuav kiag li no xwb os. Ces qhov no kuv qhia ces kuv qhia tej qhov yooj yooj yim xwb. Txawm yog kuv qhia kiag xwb muaj tsib feeb tom qab yeej ntaus tau lawm. Ua no ne, nej pom hais tias no, muab hlo txhais no ntsab rau hauv no tuaj na. Ib cov no ntaus phab huv tab sis kuv qhia ntaus phab nciab phab nto yooj yim dua. Ua li no na. No mas kuv ntaus los nthuav tas tas lub vas na. Thiab qhia thaum ua nkaus li no na, cov tsis tau paub ua nkaus li no. Li no ces tau ntses xwb. Qhia li ntaus xws li qhia lub kom ntaus los lawv tib kim dej os. Xws li yog tias peb ib cov lawv ho kawm cov los ntaus xwb, lawv tsis tau qhia txog lub kom ntaus lawv tib kim me dej me me es kuv qhia ntaus. Xws li dej me me los ntaus li no na. No xwb, ntaus lawv kab dej me me xwb. Thiab kuv qhia lub kom muab na, tam sim no kuv qhia rau nej muab li no na. Lub vas zoo li no, tuav xws li ntawm no los ntawm no ib thwb, xws li tias ib txhis xwb na. Tuav li no, no tuav me me xwb, tam no muab rau no ntaus, rau no. Muab rau no, yog ib co ho khi hlua muab rau no khi tes os, tab sis kuv tsis khi tes. No, no, txhais no ntxiab ntawm no, ib txhais no. Ob qhov no, qhov no thiab qhov no xij npaum ib yam nkaus na. Tau lub no mas tau nthuav tas ntau vas thiab na. Li no xwb, es ntaus tau los zoo nkaus li no. Yog qhov zoo siab tsoom phooj ywg tseem soj qab taug lw saib kuv zaj video mus thaum pib mus txog thaum xaus thiab. Peb mam li sib ntsib dua.